frisson glacé parcourut l'échine de Clara Thompson quand 30 guerriers, apaches, lances étincelantes sous le soleil impitoyable, encerclèrent sa ferme isolée. La veille, elle avait sauvé l'enfant de l'homme qui avait tué son mari. Et maintenant, l'aigle noir venait de réclamer son dû. Que se passe-t-il quand la vengeance croise la compassion? Une veuve au cœur brisé peut-elle briser le cycle de la haine ou sceller un destin qui unira deux mondes? Abonne-toi, like et dis-nous d'où tu écoutes sur cette Roulette Histoire. Un indice? À la fin, un enfant, une tombe et un serment de sang changeront tout, sans une goutte de plus versée. Prêt à découvrir comment? Un vent brûlant balayait le désert de Sonora, soulevant des tourbillons de poussière rouge qui griffaient bas la peau comme des lames de rasoir. L'année 1878 pesait lourd sur les épaules de Clara Thompson, 32 ans, veuve depuis 3 hivers, seule gardienne d'un ranch minuscule baptisé Dry Creek, planté au milieu de nulle part. Les murs en adobe craquelaient sous la chaleur, les coyotes hurlaient la nuit, et chaque ombre projetée par les saguaros semblait porter le visage de John, son mari, transpercé par une flèche apache 3 ans plus tôt. Clara serrait les dents, réparait les clôtures, traquait les chevaux égarés, refusant de céder la terre que John avait arrosée de son sang. Ce jour-là, le soleil cognait si fort que l'air tremblait. Clara suivait une piste de sabots près du lit, asséché du ruisseau, le fusil en bandoulière, les yeux plissés derrière la visière de son chapeau usé. Un gémissement faible, presque avalé par le grondement du vent, la fille s'arrêtait net. Elle contourna un bouquet de cactus cholla, les épines prêtes à mordre, et le vit. Un garçon apache, 8 ans à peine, étendu entre les pierres de brûlantes. Du sang séché collait ses cheveux noirs à son front. Une entaille profonde barrait sa tempe, une autre fendait sa cuisse gauche. Autour de son cou pendait un pendentif en turquoise, gravé d'un aigle aux ailes déployées. L'insigne du chef Black Eagle, l'homme dont le nom faisait trembler les ranchs jusqu'à Tucson, l'homme que Clara accusait d'avoir planté la flèche dans le cœur de John. Elle resta figée, le doigt crispé sur la détente. La haine bouillonnait, aussi vive que le jour où on lui avait ramené le corps de son mari enveloppé dans une couverture tachée. Un seul geste et la dette serait payée. Le désert se chargerait du reste. Mais le garçon bougea faiblement, un souffle rauque s'échappa de ses lèvres fendues, et Clara vit autre chose. Les traits délicats, les cils trempés de sueur, un visage qui aurait pu être celui de l'enfant qu'elle avait perdu à la fièvre, 5 ans plus tôt. Son cœur se serra comme une corde de pendu. Si c'était le mien, là, à terre, j'espérerais qu'une main se tende, murmura-t-elle, la voix rauque de poussière et de larmes qu'elle refusait de laisser couler. Elle rengaina le fusil, glissa ses bras sous le corps léger et brûlant du garçon, et le hissa contre elle. Chaque pas vers le ranch était une lutte, le sable collait à ses bottes, le soleil lui martelait la nuque, le poids du gamin lui sciait les épaules. Les chiens aboyèrent quand elle franchit la barrière, mais elle les fit taire d'un sifflement sec. À l'intérieur, l'ombre de la pièce principale offrait un maigre répit. Elle étendit l'enfant sur le lit de camp, celui où John dormait autrefois, et se mit au travail avec la rapidité d'une femme habituée à panser les plaies des chevaux et des hommes. D'abord, l'eau bouillie, puis les herbes séchées, héritées de sa grand-mère, sauge pour nettoyer, écorce de saule pour la fièvre, miel sauvage pour sceller. Ses doigts, calleux mais précis, coupaient, broyaient, appliquaient. Le garçon délirait, marmonnant dans une langue qu'elle ne comprenait pas, mais dont les sonorités lui rappelaient les chants funèbres qu'elle avait entendus lors des raids. Elle changea les compresses, versa goutte à goutte une tisane amère entre ses lèvres craquelées, et veilla toute la nuit, assise sur une chaise bancale, le fusil posé en travers des genoux. Dehors, le vent charriait des odeurs de résine et de mort, et quelque part dans les collines, des tambours apaches résonnaient lointains mais insistants,
comme un cœur qui refuse de s'arrêter. À l'aube, la fièvre baissa d'un cran. Le garçon ouvrit les yeux, depuis la roue noire où dansait encore la peur. Il tenta de se redresser, grimaça, retomba. Clara lui tendit une gourde. Il but, méfiant, puis parla d'une voix rauque mais claire, en anglais haché. « Little Hawk, mon nom. » Il toucha le pendentif, comme pour s'assurer qu'il était encore là. « Mon père, Black Eagle, il viendra. » Clara sentit un frisson glacé lui remonter l'échine. Elle avait sauvé le fils de l'homme qu'elle haïssait le plus au monde. Et maintenant, le désert entier savait où elle habitait. Le soleil se levait à peine, découpant les crêtes dentelées des collines en ombres acérées, quand les chiens de Clara se mirent à aboyer comme des possédés. Elle bondit de sa chaise, le fusil déjà en main, et entrebâilla la porte. Une ligne de cavaliers apaches, 30 au moins, se déployait sur la crête nord, leur silhouette noire contre le ciel rose, lances dressées comme une forêt de piquets mortels. Au centre, Bleeding Knife, frère aîné de Black Eagle, descendit le premier, torse nu barré d'une cicatrice livide, regard fixe comme une lame de silex. Les chiens se turent d'un seul coup, reculant la queue entre les pattes, et le silence tomba si lourd que Clara entendit son propre sang battre dans ses tempes. Elle sortit sans armes, les mains ouvertes, le vent plaquant sa chemise contre sa peau moite. Les deux guerriers formaient un demi-cercle parfait autour de la barrière, chevaux piaffant dans la poussière, peinture de guerre, luisant comme du sang frais. Bleeding Knife s'arrêta à 3 pas, la toisa de haut en bas, puis parla d'une voix rauque, espagnole mêlée d'anglais. « Où est l'enfant » Clara soutint son regard, la gorge sèche. À l'intérieur, il vit. Un murmure roula parmi les apaches, mélange de surprise et de menaces contenues. Bleeding Knife fit un pas de plus, assez près pour qu'elle sente l'odeur de cuir fumé et de sueur. Une femme blanche sauve le fils de Black Eagle? Explique. Clara inspira profondément, l'air brûlant lui râpant les poumons. Je l'ai trouvé près du ruisseau, la tête fendue, la jambe ouverte. J'ai pansé ses plaies. Rien de plus. Bleeding Knife plissa les yeux, scrutant la porte derrière elle comme s'il pouvait voir à travers le bois. Tu mens et tu meurs. Il leva la main, 2 guerriers descendirent pied de cheval, lance prête. Clara ne bougea pas. Entre, vois par toi-même. Ils franchirent le seuil, leurs mocassins silencieux sur le plancher de terre battu. Little Hawk, assis sur le lit, les yeux grands ouverts, tendit la main vers son oncle. Bleeding Knife s'agenouilla, effleura les bandages d'un doigt, puis se tourna vers Clara. Il dit que tu as des mains de mère panthère, douces mais fortes. Clara somma haussa les épaules, le cœur cognant. Je n'ai pas d'enfant, mais je sais ce que c'est d'en perdre un. Bleeding Knife se releva lentement, son ombre couvrant la pièce entière. Black Eagle arrive avant midi, il décidera. Dehors, les guerriers dressèrent des tipis en un clin d'œil, peau tendue, sur des perches, feux allumés avec des brindilles sèches. Clara observa depuis le porche, les poings serrés. Les femmes apaches, rares mais vigilantes, portaient unis des paniers d'eau. Les enfants couraient entre les chevaux, curieux mais tenus à distance. L'odeur de mesquite brûlée se mêlait à celle de la sueur et du cuir tanné. Clara rentra préparer du café noir, fort comme de la poix, et en versa une tasse à Bleeding Knife qui s'était assise sur un banc, jambes croisées. Il but sans un mot, puis cracha dans la poussière. « Ton homme est mort par nos flèches. Pourquoi aider ?» Clara s'appuya contre le chambranle, le regard perdu vers les collines. « Parce que la vengeance ne ramène pas les morts, et que cet enfant n'a pas choisi son père. » Bleeding Knife grogna, un son qui aurait pu être un rire ou un avertissement. Black Eagle ne pardonne pas facilement. Clara haussa un sourcil. Moi non plus. Mais je sais reconnaître un cœur qui bat encore. Midi approchait, le soleil transformant le ranch en fournaise. Un nuage de poussière s'éleva à l'horizon,
Puis la silhouette massive de Black Eagle apparut, montée sur un étalon noir, plume d'aigle tressée dans ses cheveux, torse nu orné d'un pectoral en os et turquoise. Il descendit sans un mot, traversa le cercle de guerriers comme une lame fend l'air, et s'arrêta devant Clara. Ses yeux, deux puits de charbon, la transpercèrent. « Tu as touché à mon sang. » Sa voix était basse, rocailleuse, mais portait jusqu'aux tipis les plus éloignés. Clara ne fléchit pas. « Je l'ai gardé en vie. » Black Eagle entra, s'agenouilla près de Little Hawk. L'enfant murmura en apache, les larmes aux yeux. Le chef caressa la joue de son fils, puis se releva, dominant Clara de toute sa Kundi hauteur. Il dit que tu as chanté pour chasser la fièvre, que tu as donné ton lit. Clara croisa les bras. Il avait besoin de repos. Black Eagle scruta la pièce, les yeux s'arrêtant sur le fusil accroché au mur, sur les photos jaunies de John. Ton mari était mort par ma main? Clara serra les mâchoires. Par une flèche apache, ça suffit. Un silence pesant s'installa, seulement brisé par le crépitement des feux dehors. Black Eagle fit un pas vers elle, assez près pour qu'elle sente la chaleur de son corps. Mon fils reste ici jusqu'à la pleine lune. S'il meurt, tu meurs. Il tourna les talons, sortit et cria un ordre. Les prunes guerriers se mirent en mouvement, dressant un camp permanent autour du ranch. Clara resta seule dans la pièce, le cœur battant à tout rompre, sachant que la nuit à venir porterait plus que des étoiles. Les jours suivants, le ranch Dry Creek se transforma en un camp bilingue où les odeurs de mesquite grillée se mêlaient à celles du café bouilli dans la vieille cafetière en fer blanc de Clara. Les feux apaches, petits et vifs, crépitaient comme des serpents à sonnette, tandis que les guerriers affûtaient leurs couteaux sur des pierres de plate, le regard toujours tourné vers la maison. Clara, les manches me retroussées, faisait bouillir une marmite de maïs et de piment sur son propre foyer, le dos raide mais les gestes précis. Elle refusait de montrer sa peur, même quand les ombres des tipis s'allongeaient jusqu'à sa porte. Little Hawk, la jambe encore raide, boitillait entre les deux mondes, curieux des chevaux de Clara et des histoires que les anciens racontaient autour des braises. Un soir, alors que le ciel virait au violet profond et que les coyotes entamaient leur cœur lointain, Black Eagle s'approcha du porche sans bruit, comme un puma glissant sur la rocaille. Il portait une outre en peau de daim et 2 bols en bois, sculptés. « Mange avec moi », dit-il simplement. Et Clara, surprise par la politesse brute, accepta. Ils s'assirent côte à côte sur le banc usé, les flammes dansant sur leurs visages burinés. Le chef versa une soupe épaisse, mélange de gibier et de racines amères. L'odeur poivrée fit gargouiller l'estomac de Clara malgré elle. « Ton peuple appelle ça pozole ?» demanda-t-il en goûtant. Elle hocha la tête. Ma grand-mère jurait que le piment réveille l'âme. Black Eagle mâcha lentement, les yeux fixés sur les braises. Ma femme, Silent Moon, préparait la même chose. Elle disait que le feu dans la bouche empêche le cœur de geler. Clara sentit une pointe dans la poitrine. Elle n'avait pas entendu parler d'une épouse apache depuis des années. Elle est morte comment? Black Eagle cracha un os dans les flammes. Fièvre blanche, vos soldats l'ont apportée avec leur couverture. 3 jours, et elle n'était plus. Le silence s'épaissit, seulement troublé par le craquement du bois. Clara remua la soupe. J'ai perdu un fils à la même fièvre. 5 hivers, il n'avait pas encore marché. Black Eagle tourna la tête, la dévisagea longuement, comme s'il cherchait une faille dans son armure. Tu portes la mort en toi, et pourtant, tu sauves la vie. Clara haussa les épaules. La mort prend, la vie donne, je choisis ce que je peux. Il grogna, un son approbateur, et tendit l'outre. Du mescal brûlant coula dans la gorge de Clara, allumant un feu qui chassa la fraîcheur nocturne. Autour d'eux, les guerriers chantaient Wanteba, un rythme sourd qui vibrait dans la terre même. Plus tard,
Alors que la lune montait, ronde et blanche comme un os poli, Little Hawk s'approcha en traînant la jambe, un bol de soupe à la main. « Tu m'as appris à lire les lettres dans ton livre brûlé, » dit-il à Clara, désignant la Bible jaunie sur l'étagère. Black Eagle fronça les sourcils. Les mots des visages pâles. L'enfant hocha la tête. Elle dit que les mots peuvent en guérir autant que les herbes. Le chef observa Clara, un éclat nouveau dans le regard. « Montre-moi. » Clara sortit le livre, les pages cornées et noircies par un ancien incendie. Elle traça du doigt les lettres, prononçant lentement « L-O-V-E ». Black Eagle répéta, maladroit, mais déterminé. « Love ». Little Hawk rit, un son clair qui coupa la nuit comme une lame. « Ça veut dire cœur qui bat pour un autre. » Clara sourit malgré elle. « Exactement. » Les jours suivants, les leçons devinrent rituelles. Black Eagle apprenait les lettres pendant que Clara apprenait à lire les traces dans le sable. Un cheval boiteux laisse une empreinte plus profonde à gauche, un serpent à sonnette creuse un sillon en S. Les guerriers, d'abord méfiants, commencèrent à échanger. Un couteau en silex contre une tasse de café, une plume d'aigle contre une pincée de tabac. Clara surprit Bleeding Knife à observer les étoiles avec elle, expliquant comment son peuple suivait la constellation du Scorpion pour chasser. « Vos cartes sont en papier, les nôtres dans le ciel, » dit-il, et Clara rit pour la première fois depuis des années. Un soir, alors que les feux baissaient et que les voix s'éteignaient, Black Eagle s'approcha à nouveau, une couverture apache sur l'épaule. « Si tu aimes cette immédiate histoire, autant que nous aimons la raconter, abonne-toi pour ne pas manquer la suite. Et dis-nous d'où tu écoutes, du Texas ou de Paris, peu importe, le désert nous unit. » Il posa la couverture sur les épaules de Clara, un geste simple mais lourd de sens. « Pour la pleine lune, » murmura-t-il, « mon fils marchera. Et toi, tu choisiras. » La pleine lune gonflait comme une balle de plomb chauffée à blanc quand le galop d'un cheval solitaire brisa le calme du camp. Messieurs, Rodriguez, le marchand itinérant aux moustaches grises et aux chariots grinçants, surgit au détour du sentier, les yeux écarquillés devant les tipis alignés comme des dents de requin. Il freina net, soulevant un nuage de poussière ocre, et cria d'une voix chevrotante « Madame Thompson, les Apaches vous ont prise !» Clara, qui raccommodait une bride sur le porche, se leva d'un bond. Black Eagle, déjà debout, fit signe à ses guerriers de rester en arrière. Rodriguez descendit, les mains tremblantes, sur les rênes. « J'ai vu les feux depuis la piste. Tout le village parle. » Clara s'approcha, la voix ferme mais posée. « Je ne suis pas prisonnière. Le chef Black Eagle est mon hôte. » Le marchand cligna des yeux, incrédule, puis balbutia. « Hôte, avec 30 lances pointées sur votre porte ?» Black Eagle s'avança, sa silhouette massive découpée dans la lumière lunaire. « Cette femme a sauvé mon fils. Sa maison est sacrée. » Rodriguez avala sa salive, mais hocha la tête et déchargea ses sacs de farine et de café sans un mot de plus. Avant de repartir, il murmura à Clara « Le maire arrive, avec des fusils. » Le lendemain matin, la nouvelle courut plus vite que le vent du désert. Une douzaine de cavaliers, bottes poussiéreuses et Winchesters luisants, dévalèrent la pente sud, Major Wilson en tête, chapeau melon vissé sur un crâne chauve et rougeau. Ils s'arrêtèrent à la barrière, formant une ligne irrégulière, les doigts sur les détentes. Wilson hurla « Clara Thompson, sortez! On vient vous libérer de ces sauvages. » Les Apaches, déjà en position, arcs bandés et lances prêtes, formaient un mur vivant derrière les tipis. Clara sentit son estomac se nouer, mais elle marcha droit vers eux, les mains visibles, le pas mesuré. « Pas de libération nécessaire, Major. » Sa voix portait clair malgré le vent. « Ces hommes sont ici parce que j'ai soigné leur futur chef. » Wilson cracha par terre.
vous parlez comme une traîtresse. Rodriguez dit qu'il campe chez vous depuis des jours. Clara planta son regard dans le sien. Et moi je dis que la paix vaut plus que vos balles. Baissez vos armes. Black Eagle rejoignit Clara d'un pas lent, sa présence faisant reculer les chevaux des miliciens. Si nous voulions la guerre, vos corps refroidiraient Zani déjà dans le sable. Un murmure inquiet parcourut les rangs. Wilson serra les dents. Prouvez-le, montrez-nous l'enfant. Clara hocha la tête. Little Hawk, soutenu par Bleeding Knife, boitilla jusqu'au porche, la jambe encore raide, mais les yeux vifs. « Elle m'a sauvé », dit-il en anglais clair. Ses mains ont arrêté le sang. Le maire plissa les yeux, cherchant la ruse, mais le gamin soutint son regard sans ciller. Un prêtre, Father Harris, descendit de cheval, crucifix brillant sur sa poitrine. Si l'enfant parle vrai, alors Dieu a déjà jugé. Wilson grogna, mais rengaina son revolver. On repart. Mais si une flèche vole, on reviendra en force. Les cavaliers firent au demi-tour, soulevant un nouveau nuage de poussière qui s'éleva comme un rideau de théâtre. Clara expira enfin, les épaules lourdes. Black Eagle posa une main sur son bras, un contact bref mais solide. « Tu as tenu la ligne. » Elle haussa un sourcil. « Et toi, tu as retenu tes guerriers. » Il esquissa un sourire rare. Peut-être que les deux peuples peuvent apprendre. Ce soir-là, autour du feu central, les Apaches Pedjigon partagèrent leur viande séchée et Clara son café. Si cette histoire de frontière vous tient en haleine comme elle nous unit autour de ces flammes, abonnez-vous pour la suite et dites-nous d'où vous suivez ce récit. Peu importe le coin de terre, le désert nous rassemble. Little Hawk, assis entre son père et Clara, traça un aigle dans la poussière avec un bâton. « Demain, je marche sans aide, » promit-il. Black Eagle hocha la tête. « Et après, nous irons au camp d'été. Tu viendras, femme du ranch. » 3 jours plus tard, le soleil cognait comme un marteau sur l'enclume, quand Clara sella son cheval Bay à côté de l'étalon noir de Black Eagle. Little Hawk, enfin debout sans aide, sauta en croupe derrière son père, les yeux brillants d'excitation. Une escorte silencieuse de guerriers les suivit à distance, ombre mouvante sur la rocaille, brûlante. Ils quittèrent Tom Dry Creek par un sentier à peine visible, serpentant entre les mésas rougeoyantes jusqu'à un défilé si étroit que les parois semblaient vouloir se refermer sur eux. L'air se rafraîchit soudain, un murmure d'eau vive filtrait des hauteurs. Le chemin s'ouvrit sur un vallon secret, protégé par des falaises striées de veines turquoises. Un bassin clair jaillissait d'une fissure dans la roche, bordé de peupliers et de saules dont les feuilles frémissaient comme des lames d'argent. Des tipis plus grands, ornés de symboles peints en ocre et noir, formaient un demi-cercle parfait autour de la source. Des femmes pilaient truigne du maïs, des enfants lançaient des pierres plates sur l'eau. L'odeur de pain brûlé et de viande rôtie flottait lourde. Clara retint son souffle. Aucun blanc n'avait foulé ce sol depuis des générations. Black Eagle mit pied à terre et fit signe. « Le camp d'été de mon peuple. » Il la guida vers le centre où des anciens, visages burinés comme des cartes topographiques, étaient assis sur des peaux de bison. Au milieu trônait Cloud Hair, cheveux blancs tressés de plumes de corbeau, yeux laiteux mais perçants. Il se leva lentement, appuyé sur un bâton noueux. Ainsi, c'est elle, la femme médecine dont parlent les esprits. Sa voix râpeuse portait malgré l'âge. Il tendit la main. Clara la serra, sentant les os fragiles sous la peau tannée. Plus loin, dans la plus grande tente, Morningstar reposait sur une couche de fourrure, souffle court, visage émacié mais serein. Little Hawk se précipita, prit la main ridée de son arrière-grand-mère. « Elle t'attendait !» traduisit Black Eagle. Clara s'agenouilla, palpa le pouls comme faible, observa les pupilles dilatées. Les articulations,
la fièvre interne. Je peux soulager, pas guérir. » Elle sortit sa sacoche, mélangea écorce de saule, racines de valériane et miel dans une tasse d'eau chaude puisée à la source. Morningstar but lentement, chaque gorgée semblant lui rendre un peu de couleur. Soudain, la vieille femme saisit la main de Clara, la posa sur celle de Black Eagle et murmura en apache d'une voix étonnamment claire. Cloud Hair traduisit, les yeux brillants. « Les esprits ont lié vos sangs par l'enfant. Ce qui commence dans la douleur finira dans l'union. » Elle pressa plus fort, les doigts, tremblants mais déterminés, puis relâcha. Un silence tomba, seulement troublé par le clapotis de l'eau contre la pierre. Dehors, le crépuscule peignait les falaises en pourpre et or. Là, des guerriers formèrent un cercle autour du feu central. Cloud Hair leva les bras, entonna un chant grave qui fit vibrer la terre. Little Hawk, debout entre Clara et son père, reçut une plume d'aigle neuve attachée à sa tresse. Black Eagle, à son tour, détacha le pendentif turquoise de son propre cou, l'aigle aux ailes déployées, et le passa au cou de Clara. « Désormais, tu portes notre marque, et nous la tienne. » Clara sentit le poids froid de la pierre contre sa peau, plus lourd que n'importe quel serment. Elle leva les yeux vers Black Eagle. Pour la première fois, il n'y avait plus de chef et de veuve, seulement deux âmes marquées par la perte et la renaissance. Little Hawk traça un cercle dans le sable avec son bâton, y plaça une pierre blanche et une rouge. « Plus de sang versé, » dit-il simplement. Les flammes montèrent au plus haut, projetant leurs ombres jointes sur la paroi rocheuse, gravant l'instant dans la pierre éternelle du désert. Et voilà, le désert a gardé son secret. Un enfant sauvé, deux mondes liés par un serment de sang et de pierre. Qu'en pensez-vous? La haine peut-elle vraiment s'éteindre d'un seul geste de compassion? Partagez vos réflexions en commentaire, d'où que vous écoutiez, ranch perdu ou ville lointaine. Merci d'avoir chevauché ces sentiers avec nous. Votre présence fait vivre ces légendes. À bientôt pour d'autres récits où le vent porte encore l'écho des tambours apaches. Portez-vous bien.